Assam Nagaland border laga disputed area Nikhiribil te August 25 aro 26 te Longayim Lungchum Village Council aro Lota Lower Range Public Organization shamil thaki kena mob logot confrontation ola piche te tension escalate hoi kena jaise. Khobor hisab pehla hadsa tu August 25 te hoise, kute Longayim Village Council members khan rubber saplings loi kena bosti wapas jai thaka homoi Assam Forest Department ra tai khan ke rokaise. Aro members khan authorities logot kotha kuri thaka homoi crowd jama hoise aro scuffle hoise. Global Window pra LLRPO laga Joint Secretary Zatungo Yantan logot phone di kotha kura homoi janaise ki August 26 te Wokha Deputy Commissioner aro Superintendent of Police logot mili kena on spot assessment nimite Nikhiribil te ja homoi Assam pra 300 upor manu nishina jama hoise aro tai khan laga movement restrict kurise. Yantan pra arop lagaise ki mob pra Longayim aro Lungchum Village Council Chairman ke hamla kura sat tai ke bi assault kurise aro mobile phone bi lui lise. Hadsa upor Yantan pra kotha kura details pra huni sabo. Sir, first of all, bishi thanks apni khan, apni para moikhan ke time dia nimite. So, ami khan huni pa nishina itya DAB area, utu phane Longayim village phane bishi issue olai ase. Aro date 25 aro 26 te bi bishi major issue olaise. So, utu la incident opor te apni olop ami khan la viewers ke briefly highlight kuri dibo paribo? Acha, incident tu eneka thakise de. Ami misunderstanding nohobo karne ami olop lamba koile bi bhal para bujai dibo ami. Kinua kurna start hoise, kinua kurna problem hoi jaise. To eneka thakise, on 25th of August 2026 na, around 8 AM te, Longayim Village Councils aro Mekerang Village Council khan pra rubber saplings ani thakise. To etu tu Rubber Board of India supplied saplings khan ase. Tai khan tu bosti te ahi kena nijor nijor la kheti te lagabo karne ani thakisile. To tate disputed area te Assam Forest Department khan pra barricade lagai kena Assam Forest Police khan buhi ase. To tai khan ki hoise ami khan najane, tai khan misinformation, miscommunication thakise na ki ase najane, hoile bi tai khan kiba information paise koi kena etu forest department khan pra rokhai dise, restrict kuri dise. To jabo para nai. To tai khan etu officials khan logote kotha kuri thaka time te, Longayim Village Council chairman khan etu ekta tate bosti laga, etu Mising bosti ekta ase, tate bosti manu olai kena tai khan hala bola kuribole start hoi jaise. To etu time te tai khan olop laga lagi thaka thaki, tate para commotion start hoi jaise. To etu Rajiv, tai laga naam bi ase, Rajiv koi kena tai tate olai kena officials khan kotha kora time te tai tate ahi kena commotion start kuribole eku kam nai. To ena kurina tate olop commotion hoi jaise, hoile bi with the, very luckily, with the immediate intervention of board magistrate from both the states, the situation was diffused and the village council member were allowed to proceed. So etu tate para solve hoi jaise. To problem solved there already from there. Okay. Now the next day, that is yesterday, on 26. To Wokha Deputy Commissioner aro Wokha Superintendent of Police, tai khan etu on the spot assessment lobo karne tai khan aise, aibo koise. Hoile mane tai khan familiarize nohoi issue tu. Etu para aha tu, etu through board magistrate information intimate kurise, LARPO khan aibi de koina. To ami bi jai thakise. LARPO, on behalf of LARPO, President, respectfully, President pra on behalf of LARPO ami ke dispatch kurise. To etu para ami jai thakise, ami tu, I was on official duty to attend the meeting. So ami jai thaka time te, at the exact same spot again, crowd bishi thakise. Around more than Itu la jaga tu exactly can you name? Jaga la naam. Nikiribil, Nikiribil koi etu tu. Asol tu etu tu, etu bi mispronunciation ase. To tai khan he Assam khan Nikiribil koi. To etu jagat te he manu public around, crowd ase, bishi dangor crowd ase. But approximately, I think it will be around 200 plus. So, tai khan pura rasta to bon kuri kena thakise. Kun ke bi movement allowed kora nai. To, tai khan to ami ke koise, rokhibi koise. Okay, I complied to their dictate. To ami tate ami la gari bi ami side kuri na, gari rasta la side te rakhi kena ami thakise. To ami tate thaka time te ami bi ki hoise najane, kiba hoise naki bhabi, etu gondogol to ase, to ami bi suspect thakise hoile bi. To eneka time te Merapani side para ahise, Longayim Village Council Chairman aro Longchum Village Council Chairman. Tai duijon Merapani side para ahi thakise, to tai jun aha to tai khan ke bi chara nai. Rasta to kun bi jabo dia nai. To karne to tai khan aha logo logo kiba tai khan etu tate crowd thaka khan to kiba intention thakise hola, previous night incident karne. Tai khan kiba intention thakise na ki ase, ami khan to najane. To tai duijon chairman duijon aha logo logo tate para commotion start hoise. Alright. To tana tani etu Leo Longchum chairman ke bi bike para thakai na kerai dise, kapur para tanise, aro Longayim Village Council chairman ke to tana tani, tana tani, aro mari ase, thapor mari ase. To ami laga suku usor para hua ase, ami bi olaise. To ami jai kena ami pacify kuru kena olaisile. Aro etu the crowd, they started giving me a wrong allegation, throwing me wrong allegation on me, alleging me that I was the person who created problem and who challenged them the previous night. When you were, apni to thakia hi thakia nai? Utu ami to thakai thaka nai. 25th te to. Today, I'm on my official visit only today. Only on 26th. And they said, Yes, yes. All right. Tai khan to koi ase, tumi ase, tumi kali ami khan ke challenge kora tumi ase koina, tai khan aro ami ke bi tana tani, tana tani kori bole shuru hoi jaise. Ami maiki khan para ami ke bi slap bi marise, kola para bi ekbar dabaise. To ami ke to iman manhandle kori ase. To tate Assam police khan thaki ase. Assam Forest police khan thaki ase. So called, ami so called kobo, neutral force khan thaki ase. CRP khan iman phota thaki ase. Tai khan laga osor te para, Assam police khan laga osor te para, Assam Forest police khan osor te para, so called neutral force khan laga osor te para, Longayim village chairman ke tu iman manhandle kori ase. Ami bi rokhabo napare, ami ke bi tana tani kori ase. To ami upai nai. Ami nijor save koribo napare. To ami evidence karne ami evidence record rakhibo kina ami mobile record koribo thakisile. Tai khan tu with an intention to prevent me from having any evidence on the incident. Tai khan tu ami laga mobile tu pura snatch kori kina kote loi jaise. Iman tana tani hoina hoile bi para nai. Tai khan tu iman ase, ami laga mobile bi loi kina kote jaise na. So very luckily, itu laga case tu Assam police ekta para, Assam police khan para bisarise. Assam police khan para bisari kena later on, tai khan last te ani kena aro mobile ke tu ami ke hand over korise. Hoile bi, ami tu, I was left without having any record to identify the assailants. To tai khan tu itu tu bad intention. Ami kile, ami khan ke evidence rakhibo nidibo karne, tai khan kile eneka kore. Itu, they have a bad intention. Tai khan tu, tai khan la intention bishi biya thaka karne record te na, ami khan la evidence pura logai di ase. So we condemn strongly. LARPO condemns very strongly on the intention of these people. Itu ekta ase. To tate para eneka hoise. To ami khan Nagaland police khan to aise. Hoile bi tai khan to olop tor te thakise hola. Tor te thakise, to tai khan aise, tai khan aha time te to olop to diffuse hoi kena thakise. To ami khan dia ba to CRP khan thaki kena, CRP khan eman phota thaki kena, Assam police khan eman phota thaki kena, aro Assam police, Assam Forest police khan eman thaki kena, kile tai khan laga osor te para eman mara mari koribo di ase. Itu to strongly we condemn. LARPO strongly condemn on the attitude of the so-called central forces. We cannot afford to keep a silent on this matter. Itu ekta ase. To ami to tai khan koi ase, ami to nohoi koi ase. Tai khan to ami ase koi na kotha koi ase. Ami he ase, ami tai khan to misa misi allegation di ase, on wrong allegations. Ami ke bi manhandle kori ase. To ami clarify kori tai khan to kun bi namane. Kun bi namani kena ami ke eman manhandle kori bole shuru hoise. Etu para ami khan ekdum khushi pan. To incident to eneka thakise de. Right. To etia aro Assam media to very, very much bias. Tai khan to misa misi, tai khan he ami khan ke manhandle kori kena, tai khan he ami khan ke harass kori kena. Aro ulta tai khan he police ko, ami khan he jai kena tai khan ke with sharp weapons koi kena, misa misi tai khan allegation. Aro Assam news khan pura ulta pulta information di ase. To etu to ami khan to etu to khushi pa nai. Etu karne Assam media te ola khan bi sob biswas kuribo laga bi nohoi, misha laga bishi olai. Etu media khan laga galti bi nohoi, public khan para misinform kore. To enika te etu exact cause laga to etu thakise. So, itu la issue to itu eviction drive karne to thakia nai? Etu tu eviction laga related eku nai. Etu tu eviction laga eku relation nai. Kile mane, hoi, taikhan kiba apprehension thakise hobola, etu tu ami khan najane. Taikhan nijor ki apprehension thakise, etu tu ami khan. Hoile bi, ami khan tu eku intention bi thaka nai. Ami khan etu tinta post, duita post etu hoile rubber saplings, Rubber Board of India para dia to, taikhan tu etu supply kora to ani thakise, etu ase. To taikhan etu rubber saplings ani thaka to taikhan ki information paise najane Assam Forest khan to. Ami khan eku najane, to it is best known to them. To Assam Forest Department khan para etu khan ke rukhai dise, restriction jabo dia nai. To mohan jania nishina etu Foothill rasta bana tu hoise koile etu main taila motive to Assam lo de, Assam rasta de less dependency hobo nimite Foothill banaise. However, apni khan koa nishina etia etu busti khan tu apni khan la Longayim aro alag alag busti khan tu still etia tak Assam phane wahi birabo olai jai. Etu nimite etu nishina khan issue khan olai ase. So etu la opor te bi apni khan, apni ki kobo mon jai ase? Yes, yes, that is what I want to raise now. See, three villages today. Today we are the victim. I mean to say, yes, because these three villages are under LARPO, and I would say we are. So these three villages are the actual victim today. Kindly village la naam bi kobo paribo apni? Longayim village, Mekerang village, aro Leo Longchum village. Okay. Etu three villages to, there is no connectivity at all. Our livelihood, their livelihood is solely and totally dependent on Assam road. To ami khan to etia aro etu border skirmishes to ekbar hoi kena nohobo laga bi nohoi. Nagaland government bi bhal para jane. It keeps on occurring again, again and again, and it keeps on continuing. Etu karne aro enika la situation te rasta block kori dise, jabo nidiye. Etu bosti manu khan to sob bhuka para muri jabo ase. To etia rasta bi nai, tai khan kote para berabo? Etu karne etu Foothill Road to aise koile to, Foothill Road to connectivity road he nohoi de. Etu to survival road ase. Survival road. Etu karne extraordinary road and survival road ase. Nagaland government para etu Foothill Road to top cardinal priority di kena etu Foothill Road to bonai dile to Naga manu khan eman dukh nohobo. Etu para etu Nagaland government para etu Foothill Road issue tu please casually lobo nalage. Etu tu bishi importance di kena kuribo lage. Aru etu border issues tu olai thake. Ami khan tu LARPO tu border te thake, border jurisdiction te ase. Enough warning. LARPO para tu Nagaland government ke tu enough warning has been issued about the sensitivity of the border belt. Now, ek din nohole ek din tu etu border area para serious, very, very serious law and order problem olabole ase. Nagaland government will be responsible. Taikhan serious action, serious attention dia nai koile tu Nagaland government should be answerable on this matter. Aro hobole ase. Bishi, bishi sensitivity ase etu border belt. Aro secondly, Nagaland government tu ami khan laga area tu protect kuribo karne taikhan, Nagaland government laga stand tu ki ase, Nagaland government laga policy tu ki ase? Etu Nagaland government para DAB area bi bhal para clarify kuribo lage. Exact demarcation of DAB. DAB tu kote ase, kote para kiman tak ase? Nagaland government para etu clarify kuribo lage. On the pretext of DAB, more than 20 kilometers had been encroached from the Assam side. To ami khan Naga manu para to Assam manu para occupy kuri kena thakise koile to population to taikhan bishi ase, ami khan napare. Ami khan 1 inch bi taikhan laga jaga te jai kena ami khan claim nokore. To ami khan para to eku problem nai. For Assam, there is no DAB. Hoile bi DAB to only for Nagaland ase. Etia laga yate LARPO area te DAB problem to. To Assam manu khan to Naga laga jurisdiction encroach kuri kuri kena ahi ase. Kiman encroach kurina ahibo, tate jhamela olaise koile to DAB ase. Police, Assam Police Force ahibo. Assam Police Force khan to proactive ase. Pura phorta hoise. Kali bi within half an hour, Golaghat Additional SP, SDPO, Port Magistrate, pura ahi jaise. Ami khan Nagaland government to, oh, of course, we can understand there is no connectivity. Police cannot reach us on time. That is the problem. So within half an hour, Additional SP para lead kurina phorta hoi jaise kali issue de. Ami khan to nahe nai. Ahiboi para nai, rasta he nai. Aro tai khan Nagaland police khan ahibo koile bi Assam para ahibole ase, to Assam rasta bon kuri dile, to Nagaland police khan ki kuribo aro? To etu karne etu rasta to top priority importance dibo lage. To ami koa nishina, etu DAB to on the pretext of DAB, more than 20 kilometers already encroached from Assam side and still continuing. Etu Nikiri Bill bi jani ase, land sale deed khan bi public khan logote hat te ase. Of course, up to logote example, just example only. To Naga manu ekta para up to logote bikri kurise mati to. To up to laga ase, okay, let it be, whatever, let the law take its own course. Hoile bi, it comes under Nagaland jurisdiction ase to. To Nagaland jurisdiction ase, jurisdiction to Nagaland government bi protect kuri kena. To ahi ase, ahi ase, kiman ahibo, ahi ase, ahibo di ase. Tai khan to kiman encroach kuribo, encroach kuribo. Tate jhamela hoise koile to Assam government to DAB ase koina control kuri lobo. To aro bi etu bi Assam para last te Assam hoi jabo. Aro tai khan to aro bi ahi thakibo, aro bi encroach kuribo. Aro jhamela olaile to aro bi DAB. DAB, on the pretext of DAB, all our lands are losing to the Assam. So Nagaland government cannot afford to remain these sensitive things casually. Cannot take these sensitive things casually. Nagaland government should have to put their head together and think seriously on this sensitive issue. Coming back to August 25 aro 26 la incident de, to koa nishina apni khan ke assault kurishe, manhandle kurishe. So apni khan FIR to lodge kurishe na kura nai? Yes, yes. The three village councils together, Longayim, Leo Longcham and Mekerang village councils, tai khan FIR kuri kena, etu law ki ase, law para, law will take care of it, the rest. Etu kun para ahi kena, tate eku jhamela bi hobole eku thaka nai. Hoile bi public khan, tate law breakers khan to, etu laga case te to FIR to kuribole ase. Alright. So, lastly, apni khan Larpo pra, Lotha Lower Range Public Organization pra, a few days ago ekta press release olaishe. Aro etu toh hoishe koile eviction drive la opor te thakishe. Assam government aro Nagaland government mili kena eviction toh etu mili kena kuribo koi kena apni khan ekta press release olaishe. So, utu la opor te government pra bi apni khan ke eku response dishe na dia nai itya tak, aro apni khan la stand toh ki te ase? So far, no any official communication from the government. Hoile bi, ami khan Larpo laga stand te tu ase. Oi, sabi, ami khan news te saishe koile to joint eviction, joint eviction koi. Sob manu joint eviction kuri ase. Nagaland government, Assam government joint eviction kuri ase koi. Hoile bi last year ketia eviction start hoise, completely Assam government pra eviction kuri ase. Resources, soldiers, everything Assam pra invest kuri kena kuri ase. Nagaland police to ekta bi loa nai. Pura Assam police pra pura ahi kena phorta thaki kena forceful eviction start hoise. So Nagaland government to nahi nai. Aro etu khan eviction kora piche te, to etu khan to things will go on. So Larpo stand to hoile, eviction kuribo koile to Nagaland government has every right to evict these settlers. To Nagaland government pra evict nokuribo koile to, okay, if the law warrants, if according to the law the eviction is warranted, then okay, we support, we support. Larpo support the eviction process also. But the stand of Larpo is, it should not be carried out unilaterally from Assam government alone. Joint eviction should be done, and Nagaland government should have a strong stand on this matter. Assam government pra unilateral decision nolobo lage. Nagaland labo la stand etu ase, firm stand. Okay. Okay. So, as of now, present situation to kinika ase? Tate aru jhagara, any situation arise hui ase na? Is it peaceful ita? Yes, very imminent, very imminent. As of now, due to the intervention of security forces, situation to defuse to hoi kena ase. Hoile bi, moikhan khobor to huni ase, ami khan intelligence report pra khobor to huni ase. Hoile bi ami etu press te nokobo, media te nokobo. To etu karne ami khan etu three villages khan bi warning kuri na ase. Etia to nibirabi de, nibirabi. Rasti at least tin te to sipai khan bishi thake. Okay. So, sipai khan pra safe kuribo pare. Hoile bi rati te nibirabi de koina ami khan warning kuri na ase. Public khan ke bi sob. Yes, hoi, hoi. Etu laga area te, etu laga area te. To ami khan intelligence, ami khan huni ase, tai khan ki laga plan te ase, ami khan huni jaise. Etu pra very, etia tak to olop defuse hoise nishina thaki ase, hoile bi any time it will happen again. Very, very sensitive.